I hoki harikoa atu ngā tauira o ngā kura e whā o Tāmaki ki te kura i te rā nei. Ko te take i harikoa ai, nā te mea kua whai wāhi rātou ki te whakataetae kapa haka kura tuarua o te motu, whai muri iho i te whakataetae Polyfest i ngā rangi whakatā nei. I haere a Hānia Douglas ki te kura i Toa Whakaihuwaka i te rā nei, kia tahuri ake tātou. He rā anō mō te wharekura o Hoani Waititi, toa whakaihuwaka o te pou herenga o Kia Aroha. E pai ana ngā piropiro, ā, kua tau te wairua ināianei, heoi, kua, he āhua uaua te hoki mai ki te kura, te mahi tonu i ngā mahi kua whakaritea hei mahi, engari he pai, he pai ngā piropiro. I puta te ihu o te kapa nei i te whakataetae kapa haka kura tuarua i tū i te Rāhoroi i Manukau, he kaupapa i noho tārewa i te pānga o te parekura i Ōtautahi, ā, he take i whakamānawatia i tā rātou whakaeke hou. He tuku whakaaro ki a rātou i parekuratia i Ōtautahi, i tuku i ā mātou whakaaro, ā mātou aroha ki tērā o ngā iwi o reira. Engari e ai te kōrero, kāore te nanakia e moe. Iri ana ngā piupiu i te Rāhoroi, ka herea anō i te Rātapu, ā, ko taua kaupapa anō i te kūrae o whakaaro. Hui mai anō i konei nanahi te toru karaka, whati atu ki rō tāone ki te kaupapa a Pīkau te wāhanga ki te parekura i Waitaha, ā, tū anō nā tamariki ki te whakanahau i te iwi i te Sky City Theatre inapō, nō reira, āe, kai te ngenge, kai te rongo i te ngenge i te rangi nei. Heoi anō, e noho whakaiti ana te kapa nei i ngā tapuae toa o ō rātou tuakana, o ngā tūmanako, ngā toa mohoa o Te Matatini. He hōnore nui te pupuri i ēnei taonga, ā, he hōnore nui te noho hei kaitiaki mō ēnei taonga, engari ko tā mātou noa he whai i ngā tapuwae i whakaritea e tātou a Raukura nō Ngā Tūmanako, ā, he ea i ngā wawata o te kura. Ko ngā puna o Waiōrea. He mauri nō runga, he mauri nō raro. Te kapunga. Ki te tohu koroua. Katoa whakahia! Katoa whakahia! Me ngā kōhine o Kahurangi o rātou hoa haere ki ngā whakataetae ā-motu a tērā tau. Taku manu pārekura, hei! Hānia Douglas, Te Karere.